Sociedade Civil concorda com a opinião do presidente da República Niang com a remodelação do membro do governo. Sociedade Civil concorda com a opinião do presidente da República Niang com a remodelação do membro do governo Siranebe lá a tudo prestação de serviço dia que o governo da CIA, mas a decisão é a bela foto ho emocional tamba bela hamate karakter emaseluk nian nebe mak atus substitui diretor eksekutif asosiasi hak Feliciano da Costa sugere ba sefi governo atu halo uluk avaliasaun antes remodela membro governo nebe la hatu du prestasaun servisu hodiak pahami makida ne hau hanoi remodela saun ne la bela sai hanesan emosional decisaun emosional ne hau hanoi ne ita hamate karakter ida nebe maka ema hakar bakar hukum o ema hakar bakar pasta hanesan ministro sekretaris estado. Mas bem, baseia na evaluação gruma, não nem concorda. Já, há nessa evaluação para desempenho ninia, nem bem, mas lá prensa de um requisito, não nem, né, baami de razão fundamental, primeiro-ministro, bele fute decisão para tu bele halo remodela. Nem bem, baami, sociedade civil, ele, a son hak, baami, da lei de tal, em termos de remodela, né, baami, não de hang honesto de, se primeiro-ministro realiza, nem mas foi de ação concreta. Mai be hanesan ita kanta mai be la realiza bahmi ne hanesan batida de hang ita makanesan nehelit ya significa kata ita kulia mai be laiha asang konkreta. Diretor asosiasi hak nemos espera katak sefi governo bele kumpri saida maknya prometeona ihalorong tomara de pose konaba mudansa badeje walimento. Bem, hau hanoin atu hatete batida makne Hahu keras tomara de pose nebe maka primeiro ministro Simu Honinia não. Ba hau tene kata primeiro lugar nene mak ba primeiro ministro. Simu ninia mandato hanesan primeiro ministro. Ia ninia discurso. Neni hatete buat lu kida nebe mak importante tebes se wa hira ema ruma to asumi ba kargo hanesan ministro no sekretar estado ni hatene ona o insama ni atutuir saida maka primeiro ministro kulia ma be realidade hanesan atu bela hatete dali detang hein saida maka primeiro ministro renta ina nema problema bot iniciativa para to haturu dia kata primeiro ministro saida maka ohalo makira ne ida ne ba amila hare ida ne ya ba amila hare hau hanoi makira ne Laos atu de julga, mas be realidade documentos refere, documentos baia política e implementação programa ninia, ne hakere muito bem, ne dia teves. Sira mai ho, sira ninia regulamento interna, depois produz be manual político ba be programa ninia, ne dia. Mas be tona agora atu besik fil fal metina ngida ona, la tudo be sentido significante. Ba ami makira ne. Primeiro ministro ia competência para tu foti decisão, ou insa tu remodela. Baia ninia membro do governo. Se hareba ma kata ka será ka ni estrutura ne boa teves. Depois hanesan halo peso ne todan. Hau ne dia kliu primeiro ministro precisa tu minimiza. Antes ne presidente da República Mos husu sefi governo Kairala Sanana Guzmão atu halo avaliação ba membro governo sira antes halo remodelação. Além de ne bancada governo e parlamento nacional Mos apoia decisão primeiro ministro Nian kona ba remodelação. Tito Silva, GMN.